Fel ydy'r cyfredwr iddo Puggy Minaj? Wel, Swagi Puggy, yn gyntaf, mae y dŵr yn anweddu achos cynnwys y haul. Wedyn, mae yr anweddwr yn codi i'r awyr. Beth yw cyddwyso? Wel, cyddwyso ydy pryd mae'r cymylau'n cael ei ffurfio pan fydd anweddwr yn oeri ac yn troi nôl yn ddafnau fach o ddŵr. Beth yw dyddodi? Pan fydd y dafnau bach o ddŵr yn tyfu'n fwy ac yn drymach maen nhw'n syrthio nôl i'r ddeial fel glaw, cysair, eirlaw neu eira. Sut mae'r afon yn gweithio, Puggy Minaj? Wel, Swagi Puggy, mae'r dŵr yn llifo o'r tir i'r môr drwy niwdydd ac afonydd ac felly mae'r gylchred ddŵr yn parhau. Beth yw trydarfu Swagi Puggy? Wel, Puggy Minaj, mae planhigion yn cymryd dŵr i mewn trwy eu gwreiddiau ac yn cael gwared ar ddŵr sydd dros ben trwy ei dail.